Rukun agama itu gabungan daripada rukun Islam, gabungan dengan rukun iman, dan gabungan dengan rukun ihsan. Yang terakhir adalah bahagian daripada rukun agama, mengetahui tanda-tanda hari kiamat. Kita tahu rukun agama ada 3: Islam, iman, dan ihsan. Rukun Islam 5 kita tahu, rukun iman 6 kita tahu, rukun ihsan, hendaklah kamu menyembah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Kalau kamu tak melihat Allah, yakinlah Allah melihat kepada kamu. Perbezaan makam yang jelas diperjelaskan oleh ramai oleh ahli hadis ketika menafsirkan hadis itu, maqamul musyahadah dan maqamul muraqabah. Tapi diletakkan oleh baginda Rasulullah rukun agama yang keempat setelah menyebutkan ihsan adalah tentang hari kiamat. Setiap orang yang mengaku dirinya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mestilah mengetahui 4 perkara ini supaya nisbahnya, intimatnya, sandarannya kepada agama yang diridhai oleh Allah memang lengkap dan dia tahu benar rukun agama tersebut. Yang keempat adalah mengetahui tentang hari kiamat. Hal ini disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Baginda Rasulullah, kata Sayyidina Umar bin Khattab, duduk dan didatangi oleh seseorang lelaki yang kami tidak mengenalinya, yakni maknanya datang daripada luar. Tetapi juga lelaki itu tidak nampak membawa bekal barangan sebagai nak tunjuk kalau dia musafir. Kalau orang datang daripada luar, datang ke Madinah, kalau orang luar mesti dia ada bawa barang untuk nak pergi. Datang daripada luar kena bawa baju ke, bekal makanan ke, apa saja. Tak ada, jalan kaki saja seorang dengan baju yang dipakainya. La ya'rifuhu minna ahad, seorang pun daripada kami tak kenal. Hatta jalasa, sehingga orang itu datang kepada Rasulullah. Wa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, dan merapatkan lutut orang itu dengan lutut Nabi. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, dan meletakkan kedua telapak tangannya di atas pahanya. Kemudian bertanya kepada Rasulullah, akhbirni anil Islam, beritahukan kepadaku tentang Islam. Dijawab oleh Nabi 5 perkara rukun Islam itu. Maka yang bertanya itu berkata, sadaqta, betul jawaban kamu. Fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu, kami merasa hairan bagaimana dia datang bertanya, dia pun perbetulkan jawaban Nabi, macam dia menguji, mengetes. Kemudian bertanya tentang iman, dijawab rukun iman yang 6 oleh Nabi SAW. Dia jawab, sadaqta, betul jawaban kamu. Dia tanya soalan yang ketiga tentang ihsan, dijawab oleh Nabi SAW. Yang keempat, dia bertanya tentang hari kiamat. Akhbirni anis sa'ah, ceritakan kepada aku tentang hari kiamat. Soalannya itu serentak 4: Islam, iman, ihsan, hari kiamat, dalam satu majelis. Kalau nak dikatakan rukun iman atau rukun agama itu, hendaklah mengetahui 4 perkara tadi. Ketika ditanya tentang hari kiamat, akhbirni anis sa'ah, ceritakan kepadaku tentang hari kiamat. Dijawab oleh Nabi SAW, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il, yang ditanyakan kepada aku, yang bertanya dan yang ditanya tak dapat mengetahui pasti bila hari kiamat. Sebab di antara perkara yang diistimewakan dan dikhaskan oleh Allah pengetahuannya adalah masa bila berlaku hari kiamat. Ketika ditanya tentang hari kiamat, qul ilmuha inda rabbi, katakan bila tentang pengetahuan hari kiamat itu yang tahu Allah Subhanahu wa taala. Innallaha indahu ilmus sa'ah, Allah itu sahaja yang tahu bila hari kiamat. Lalu tanya, kalau begitu akhbirni an amaratiha, kalau begitu ceritakan kepada aku tentang tanda-tanda hari kiamat. Baru dijawab oleh Nabi SAW, anta lidal amatu rabbataha wa antara al-hufata al-urata al-alata ru'a asya yatatawaluna fil bunyan.
tandanya hari kiamat itu hamba saya melahirkan tuannya, dan kamu akan melihat orang miskin yang jalan tak pakai selipar, yang bajunya tak tertutup lengkap sempurna, ru'a asya, mereka itu pengembala kepada kambing, yatatawaluna fil bunyan, berlumba-lumba bersaing di dalam membina bangunan pencakar langit. Di mana bangunan tertinggi sekarang? Dubai. Kehidupan orang Arab dahulu adalah daripada ru'a asya, pengembala kambing. Memang zaman berubah. Nabi memberikan sifat yang awal, dan Nabi memberikan, subhanallah, bagaimana Nabi menceritakan yatatawalun fil bunyan, yakni bersaing meninggikan bangunan itu. Pada waktu itu bangunan dibuat daripada kayu, pelepah korma, nak tinggi macam mana bangunan, tapi Nabi dah sebut. Sebab tidak ada perkara yang berlaku di atas muka bumi ini kecuali sudah diceritakan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Sehingga satu hari baginda Rasulullah ketika berkhutbah, kemudian baginda mengatakan, wallahi demi Allah, tidak ada perkara yang tertutup sebelum ini kepada aku, melainkan aku dapat melihatnya saat aku berdiri sekarang ini. Sehingga neraka dan syurga aku boleh nampak. Dan kamu akan terkena dengan fitnah nanti, termasuk di kubur kamu akan diduga dengan fitnah oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk juga fitnahnya Ad-Dajjal. Ketika Nabi menyampaikan khutbahnya, menyampaikan dua perkara tersebut, fitnah kubur, yakni akan soalan mungkar dan nakir, dan fitnahnya Ad-Dajjal. Nampak jelas di hadapan Rasulullah, screen jelas diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang perkara yang sudah, yang sedang, dan yang akan berlaku, sudah diceritakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dalam khutbahnya pada pagi itu beliau berkhutbah, panjangnya khutbah itu sampai zuhur. Beliau berdiri menyampaikan khutbah. Zuhur salat, selepas zuhur sambung balik khutbah sampai asar. Asar berhenti salat asar, sambung khutbah sampai maghrib. Tak berganjak sahabat, kata sahabat mengatakan tidak ada yang perkara-perkara yang sudah, yang sedang, dan yang akan berlaku, melainkan pada waktu beliau berkhutbah tu sudah diceritakan oleh Nabi SAW. Sebahagian daripada kami ada yang ingat, sebahagian yang satu ingat yang lain, yakni semuanya tak boleh nak menghafal khutbah daripada A sampai Z, tapi dilengkapkan. Aku dengar cerita waktu Nabi cerita tentang ini, yang satu ingat yang ini, yakni macam-macam, karena khutbahnya panjang. Tidak ada perkara yang akan berlaku kecuali sudah diceritakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata baginda Rasulullah, kita menceritakan tentang akhir zaman, daripada tanda-tanda hari kiamat. Dalam hadis itu disebutkan tanda-tanda hari kiamat yang kecil sahaja oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah orang itu datang bertanya, dan akhirnya dijawab semua oleh Nabi, 4 soalan. Ya, 4 soalan. Islam, iman, ihsan, hari kiamat. Dalam satu majlis itu ditanyakan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad SAW. Maka seseorang hendaklah tidak merasa cukup dalam pengetahuannya tahu tentang rukun Islam sahaja, tidak cukup hanya mengetahui rukun iman sahaja, tidak cukup hanya tahu apakah itu ihsan, melainkan mesti dilengkapkan untuk mengetahui tanda-tanda hari kiamat yang saat ini di zaman kita sekarang ini sudah banyak terdedah di hadapan mata. Sabda Rasulullah tentang tanda-tanda kecil nampak di hadapan mata kita sekarang. Di antara tanda-tanda hari kiamat yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah zakhrafatil masajid. Tidak akan berlaku hari kiamat melainkan masjid akan dihias. Bukankah kita nampak di mana-mana tempat masjid itu indah dengan hiasannya, dengan ukirannya, dengan macam-macam. Nabi bersabda tidak akan berlaku hari kiamat melainkan masjid akan dihias. Tidak berlaku hari kiamat kecuali ramai orang yang alim meninggal dunia atau ilmu akan diangkat. Ilmu diangkat yang dimaksudkan adalah ramainya ulama yang meninggal dunia. Tidak berlaku hari kiamat kecuali masa itu akan semakin cepat, yakni perjalanan waktu sehari, seminggu, sebulan, setahun adalah cepat.
Kita hari ini boleh rasa Ramadan tahun lepas dengan Ramadan yang akan datang masih baru macam beberapa hari yang lalu. 24 jam kita keluar daripada rumah pergi kerja, balik tak terasa dah petang dah balik kerja dah. Waktu cepat. Tanda-tanda hari kiamat adalah ramainya al-ma'azif, alat-alat muzik yang tersebar di mana-mana. Kita pun melihat. Di antara tanda-tanda hari kiamat adalah jumlah bilangan perempuan lagi ramai daripada laki-laki. Saat ini bukan hanya di sini saja, tapi di sembarang negara perempuan lagi lebih banyak daripada laki-laki. Bangunan yang pencakar langit kita lihat di mana-mana. Perjalanan peredaran masa akan semakin membuktikan apa yang sudah disabdakan oleh Rasulullah 14 abad yang lalu tentang hampirnya hari kiamat setelah munculnya tanda-tanda yang besar. Nabi bersabda, "Bu'istu ana was-sa'atu kahatain." Saya diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, antara saya dengan hari kiamat adalah kahatain. Nabi merapatkan antara jari telunjuk dengan jari tengah macam ni. Di manakah jaraknya? Ini saja. Kenapa Nabi tak kata macam ni? Nak menunjukkan hampirnya sangat hari kiamat dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sudah 14 abad, tapi tetap itu dekat. Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan alamat yang paling jelas akan hampirnya hari kiamat diutusnya Rasulullah, sebab Nabi bersabda, saya diutus antara saya dengan kiamat macam ni, yakni rapat sangat. Jibril setelah bertanya 4 soalan itu, yang 4 soalan itu adalah soalan daripada Jibril yang ditanyakan kepada Rasulullah, yang pada hakikatnya soalan itu adalah pertanyaan kepada semua orang yang beriman kepada Rasulullah, para sahabat, tabi'in, termasuk kita yang hadir dalam masjid ini. 4 soalan: Islam, iman, ihsan, dan hari kiamat. Maka setelah Jibril itu pergi, Nabi bertanya kepada Sayyidina Umar, tahukah kamu siapa tadi yang datang? Kata Sayyidina Umar, Allah dan Rasulnya yang tahu. Nabi bersabda, itu adalah Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Itu tadi yang datang Jibril. Apa tujuannya? Mengajarkan kamu. Siapa kamu? Itu sahabat. Sahabat saja ke? Takkan sahabat perlu belajar, kita tak belajar? Kita lebih wajib untuk belajar. Atakum yu'allimukum, datang untuk mengajarkan kamu urusan agama kamu.